Zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no tuaj nrog kuv noj tas mij na yom. Hnub no tuaj noj tas mij na. Tas mij ntxim qab tshaj plaws li na, cov phooj ywg peb ob peb leeg tuaj thiab na. Nrog peb noj tas mij ua ke na. Ntxim qab kawg nkaus na, tas mij nyob rau lub nroog Luam Mas na yom. Noj ua ke na, los peb noj tas mij ua ke os. Noj ua ke na, ntxim qab tshaj plaws li na. Noj tas mij ua ke os. Ok, noj ua ke na, los peb noj ua ke na, ntxim qab tshaj plaws li, tas mij nyob Luam Mas na. Ntxim qab tshaj plaws li os, peb noj ua ke na. No na. Lub hab no kuj tam tau qab kawg lawm yom. Tas mij qab tshaj plaws na tsoom phooj ywg, noj ua ke los peb noj ua ke os. Qhov lub qhov li sab tod. Qhov lub xov tooj tsa lawm. Los peb noj ua ke na tsoom phooj ywg, qab tshaj plaws li os, tas mij nyob rau lub nroog Luam Mas na. Los peb noj ua ke na. Qab tshaj plaws na phooj ywg, los peb noj ua ke na, hnub no peb peb leeg na yom. Tsis pom neb li. Noj ua ke os, qab tiag tiag na tas mij na. Tuaj noj tas mij puas qab thiab os nkawd? Qab tshaj plaws li os. Qab heev li na, qab qab. Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, xws li tias tam sim no ces peb noj tas mij tas lawm na, ces peb yuav mus tsev lawm. Peb tuaj peb leeg na, peb peb leeg zoo ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Peb tuaj noj tas mij tas li qhov nej pom ntawm no lawm ces peb yuav mus tsev lawm na. Nrog peb mus ua ke os, nrog peb saib ua ke na. Yog tias nej leej twg xav pom tej yam zoo zoo thiab no ces kuj los pab tiv tam kuv Dib Thoj channel thiab na yom, kuv yuav muaj tej yam zoo zoo pub rau nej thiab. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej ua tsaug rau nej cov los pab saib thiab na. Ces los pab tiv tam peb thiab, ua tsaug uas nej los pab saib kuv zaj video noj tas mij ntawm no thiab, qab qab kawg nkaus li yom, tab sis peb twb noj tag lawm na. Ces tam sim no noj tas mij tas lawm ces peb yuav mus tsev lawm, ces los ntsib nej li no xwb thiab los tsom me me li no rau nej tau saib xwb yom. Sov kawg nkaus li, puas sov neb thiab os, nej tuaj noj tas mij hnub no.